satu pertanyaan dari Singapura. Dari Singapura. Ustaz, saya dapat dari grup lain tentang fadilat. Ada 4 fadilat atau kegunaan, keistimewaan membaca surat Al-Mulk pada waktu malam sebelum tidur. Antara lain mendapat ampunan daripada Allah, nanti dia akan menjadi pemberi syafaat dan lain-lain. Panjang soalannya, Ustaz ringkaskan saja. Sahihkah itu, Ustaz? Hadirin dan hadirat, memang banyak terdapat bab-bab fadilat ini hadis yang palsu. Termasuk barang siapa membaca surat Al-Waqi'ah, dia tidak akan papa selama-lamanya. Itu tidak sahih. Itu tidak sahih. Tetapi kelebihan surat Al-Ikhlas seperti membaca sepertiga Al-Quran, membaca surat Zalzalah seperti membaca setengah Al-Quran, membaca surat Al-Kafirun seperti membaca seperempat Al-Quran, membaca 2 ayat terakhir surah Al-Baqarah pada waktu malam, memadailah pada malam itu dia mendapat perlindungan daripada Allah hingga ke pagi. Siapa membaca Ayatul Kursi setelah selesai salat, tidak ada penghalang baginya untuk masuk syurga kecuali mati. Semuanya itu sahih belaka. Termasuk membaca surat Al-Mulk dapat menyelamatkan kamu dari azab kubur dan azab api neraka. Hadisnya sahih, kata ulama hadis. Hanya saja sedikit tambahan kepada penanya khasnya dan para pendengar pamirsa sekalian. Bila disebut fadilat membaca sesuatu, maksudnya hendaklah kita membaca dengan tazakkur dan tafakkur, tadabbur. Seperti umpamanya berbalik kepada fadilat membaca surat Al-Mulk. Hiyal mani'ah wal munjiyah. Dia adalah penghalang atau penyelamat kamu daripada azab kubur dan azab api neraka. Bukan sekedar baca. Seingat Ustaz, ada 3 perkara utama yang ada di dalam surat Al-Mulk. Ustaz pernah buat dulu kaset yang kemudian dijadikan CD. 3 perkara itu, ayat 2 dari surat Al-Mulk, Allah berfirman, Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dialah Allah yang menjadikan mati dan hidup semata-mata ingin menguji kamu. Mana di antara kamu yang paling baik amalnya? Nah, dia membawa makna yang dapat menyelamatkan kita daripada azab kubur, dari azab api neraka, baiknya amal kita. Ulama tafsir tidak sebut. Allah menjadikan mati dan hidup semata-mata untuk menguji kamu. Mana di antara kamu yang paling banyak amalnya? Bukan paling banyak, tapi paling baik. Ini memberi isyarat dalam hidup. Bila kita tadabbur ayat itu, kita hendaklah utamakan kualiti daripada kuantiti. Kuantiti ini banyak. Tapi tak ada gunanya juga kalau banyak itu tapi tidak baik. Biar baik walau sedikit, itu adalah lebih baik daripada banyak yang tidak baik.
Nah, bila ditanya, bila suatu amal itu atau ibadat itu yang paling baik, ikut sunnah Nabi. Bila awak banyak beramal, berzikir, tapi tidak datang dari Nabi, ditokok tambah. Coba dengar kata-kata seorang sahabat, Ubay bin Ka'ab. Al-amalil qalilu ala sunnah khairun minal amalil kathiri alal bid'ah. Amal yang sedikit ikut sunnah Nabi. Amalnya sedikit, tapi ikut sunnah Nabi. Better, khairun, afdal. Itu lebih baik daripada amal banyak bertumpuk-tumpuk, tapi dicampur baurkan dengan bid'ah. Satu poin. Poin yang kedua, kita boleh dapat pada ayat yang ke-12 atau 13. Lebih kurang. Ketika penghuni neraka akan dimasukkan ke dalam neraka, penjaga neraka tanya, "Alam ya'tikum nadhir?" Apa penghuni neraka tanya kepada orang yang akan masuk neraka? Tidak datangkah kepadamu orang yang dulunya memberi peringatan pada kamu? Memberi peringatan maknanya melarang ini, melarang ini, melarang ini. Sebab bila kamu langgar, kamu akan masuk neraka. Maksudnya Rasul. Penghuni neraka yang akan masuk itu ketika ditanya menjawab. Qalu bala. Telah datang pada kami memang pemberi peringatan itu. Fakadzabna. Lalu kami dustakan. Kami tak mau percaya. Kami tak mau ikut sunnahnya. Pengajaran yang kedua. Tidak ikut sunnah Nabi. Boleh terdedah kepada neraka. Poin yang ketiga. Kita boleh lihat pada ayat mungkin 13-14 atau 15. Maaf, yang tadi itu 10 kalau tak salah. Poin yang kedua tentang pertanyaan penghuni neraka. Alam ya'tikum nadhir? Tidak datangkah dulu di dunia orang yang memberi peringatan kepada kamu? Dia jawab, ada, cuma kami tak ikut. Malah kami dustakan. Orang macam itu bahaya. Yang ketiga, penghuni neraka berkata, wa qalu law kunna nasma'u aw naqil ma kunna fi ashabis sa'ir. Setelah mereka masuk neraka, mereka berkata, coba dengar perkataan orang dalam neraka. Mereka berkata, kalaulah dulu di dunia kami mau mendengar dan kami mau gunakan akal, sudah tentu kami tidak akan dilempar dalam api yang bernyala-nyala ini. Lihat, mereka mula menyesal. Apa penyesalan mereka? Ya akhirnya dihumban ke dalam api neraka. Karena dulu di dunia tak suka mendengar. InsyaAllah kita yang gemar mendengar bimbingan-bimbingan seperti ini tidak termasuk. Yang kedua, tidak mau gunakan akal. Hadirin dan hadirat, orang yang dijadikan oleh Allah wakilnya untuk menyampaikan kehendak Allah pada umat, siapa? Rasul. Rasul pula telah ditetapkan maksum, tak pernah dosa, tak silap. Di mana akalnya? Apabila kita ta'assub dan fanatik tuan guru, sampai-sampai hadis Nabi pun ditolak, di mana letak akalnya? Orang yang berakal
dia tetap akan meletakkan Nabi Muhammad number one, yang teratas. Coba dengar statement Imam Asy-Syafi'i. Jika pendapatku bercanggah dengan hadis yang sahih, campak pendapatku ke tembok, ambil hadis yang Nabi yang sahih. Itu orang yang faham. Oleh sebab itu, di antara penyesalan orang-orang dalam neraka, ini sambungan ayatnya, fa'tarafu bidzambihim, mereka mengakui akan dosa-dosa mereka itu. Dosa apa? Dia ada kaitan dengan ayat sebelumnya. Dosa tak suka mendengar dulu ketika di dunia. Dosa tak mau gunakan akal dulu ketika di dunia. Itu sebabnya sebelum berpindah ke soalan berikutnya, kita ajar anak supaya cemerlang dalam pencapaian UPSR, SPM, dalam ujian menengah, ujian sekolah rendah. Tak cukup belajar, kita tuitionkan dulu juga. Bagus. Tapi kita hanya membimbing anak agar cemerlang dalam pencapaian ujiannya di dunia. Tapi kita tidak bimbing anak-anak supaya juga cemerlang menjawab soalan mukar wa nakir di alam kubur. Kalau fail, kita gagal di dunia, kita boleh ulang lagi. Tapi kalau fail dalam menjawab soalan mukar wa nakir, anak kita akan diazab. Di mana letaknya akal kita? Ustaz, jangan ya tuduh Ustaz mengatakan tak perlu ilmu akademik. No, bukan itu. Priority. Keutamaan. Tidak salah kalau Ustaz katakan, menyediakan anak untuk menjawab soal mukar wa nakir itu adalah lebih utama berbanding anak-anak boleh menjawab soalan UPSR dan lain-lain. Kalau boleh berjalan seiring. Sesuai dengan doa kita, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ya Allah, berilah kami kebahagiaan di dunia dan kebahagiaan di akhirat, dan hindarkan kami dari azab api neraka. Masya Allah. Ustaz terpaksa pergi ke Facebook. Ada banyak pertanyaan, lebih dari 10. Kita lihat masanya. Kalau memungkinkan, kalau tak memungkinkan, barangkali kita hanya jawab separuhnya saja. Kita sambung esok insya-Allah. Minta maaf. Yang pertama, Assalamualaikum Pak Ustaz. Semoga Ustaz sihat selalu. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih. Boleh tak kita berzikir dengan hadis Tirmizi lepas salat? Ada doa ini. Allahumma ajirni minan nar sebanyak 7 kali. Dan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sebanyak 10 kali selepas maghrib dan subuh. Kenapa Ustaz cakap tak ada yuhyi wa yumit? Ustaz, di buku atau dibuka di buku ini ada Ustaz minta pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pertama sekali, zikir atau wirid setelah salat fardu. Ada sedikit perbezaan antara subuh dan maghrib. Subuh dan maghrib dari sudut bilangan ada perbezaan dengan 3 salat yang lain, zuhur, asar, isya. Khasnya tentang bacaan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu
wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Adanya tambahan yuhyi wa yumiit ada. Dan itu sahih. Bacaan tanpa yuhyi wa yumiit juga ada dan juga sahih. Sekarang terserah kita. Nah, ada pula yang berpendapat pertambahan yuhyi wa yumiit hanya untuk maghrib dan subuh sahaja. Hadirin dan hadirat, maghrib dan subuh bacaan tadi perlu diulang 10 kali. Sedangkan untuk salat-salat yang lain, zuhur, asar dan isyak, cukup 3 kali. Begitu ketetapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Syekh bin Baz, mufti Arab Saudi, mantan mufti Arab Saudi, berkata yuhyi wa yumiit juga sahih. Jadi kita hendak zikir tambah yuhyi wa yumiit boleh, tanpa yuhyi wa yumiit juga boleh. Adapun pandangan untuk maghrib dan subuh tambah yuhyi wa yumiit, yang lain tidak ada yuhyi wa yumiit, itu tidak ada rujukannya. Itu hanya pandangan saja. Jadi selesai masalah. Dan itu sahih. Tambah yuhyi wa yumiit boleh, tanpa yuhyi wa yumiit juga boleh. Adapun Allahumma ajirni minan nar, hendaklah dibaca 10 kali pada salat subuh dan maghrib. Zikir ini para ulama berbeza pendapat. Antara lain yang mengatakan dia sahih adalah Ibnu Hibban. Imam Ibnu Hibban. Sedangkan yang lain pula berpendapat dia dhaif. Oleh sebab itu, ada setengah orang mengamalkannya, ada setengah orang tidak mengamalkannya. Itu wajar-wajar saja. Sebab hadis itu dipertikaikan. Ada yang mengatakan sahih dan ada yang mengatakan dhaif. Ingat ya, untuk fadilat amalan, hadis dhaif pun boleh. Hadis dhaif hanya tak boleh bila menyangkut masalah akidah, masalah ghaib, masalah ibadat. Tapi masalah fadailul a'mal, fadilat-fadilat amalan seperti zikir, diperbolehkan. Apalagi sebahagian ulama hadis kata Allahumma ajirni minan nar juga sahih. Kalau di dalam kitab ustaz tidak terdapat Allahumma ajirni minan nar, jangan dianggap perkara itu tidak boleh dibaca. Ustaz jelaskan di dalam buku Ustaz Wirid setelah selesai salat. Apa hukum membaca Allahumma ajirni minan nar? Ustaz jelaskan. Supaya kita tahu, tidak baca boleh, orang tak baca pun, itu hak dia. Karena dia mau fokus kepada yang sahih-sahih saja, yang disepakati. Wallahu a'lam. Pertanyaan berikutnya. Ustaz, macam mana nak jaga niat ini? Tengah-tengah salat, tiba-tiba nak batalkan. Hadirin dan hadirat, tak timbul kita nak batalkan kalau kita tak mau batalkan. Ingat ya, goresan hati lain, niat lain. Itu sebabnya tadi Ustaz ada sebut, niat bukanlah goresan hati. Nabi SAW pernah bersabda, segala goresan hatimu tidak
diambil kira oleh Allah sifat atau kamu ucap. Tiba-tiba terlintas saja berburuk sangka pada seseorang. Tapi terlintas saja. Kita tidak ikuti dengan menuruti dia kemana dia pergi. Kita tidak ikuti dengan mengumpat, menceritakan apa. Tak dosa. Itu namanya goresan hati. Goresan hati ini di luar kemampuan kita. Yang namanya niat ini azam, tekad, bercita-cita dengan kuat. Nah, yang itu tuh yang Ustaz katakan, bila ada keazaman untuk membatalkan, dia jadi batal. Bukan maksudnya sekedar goresan hati. Itu maksudnya. Harap dapat difahami. Goresan hati itu bukan niat dan dia tidak membatalkan salat. Tapi apabila kita dah berazam untuk meninggalkan, nah ketika itu salat kita jadi batal. Sebab dia menjadi syarat sah ibadah salat. Bahwa niat itu mesti berterus-terusan sampai salam. Wallahu a'lam. Yang ketiga, Ustaz, adakah niat ini digunakan pada bab ibadat saja atau bab dunia juga? Okey. Bagus pertanyaannya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ibadat ada dua jenis. Ibadat am dan ibadat mahdah. Ibadat mutlak, ibadat muqayyad. Ibadat bebas, ibadat terikat. Bahasa lebih mudah, ibadat am dan ibadat khas. Ibadat khas seperti salat, puasa, zakat, haji, umrah, nazar, ibadat khas yang selalu disebut dengan ibadat. Ibadat am, segala bentuk aktiviti dalam hidup asalkan mengharap redha dan kasih sayang Allah, sama ada ucapan atau perbuatan, yang zahir atau yang batin, semuanya ibadat. Sebagaimana definisi dari kalangan para ulama, bahwa ibadat ammah ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah minal aqwali wal af'al az-zahirah wal batinah. Ibadat am ialah segala bentuk kegiatan, aktiviti yang kamu lakukan seharian asalkan mengharap redha Allah. Sama ada ucapan atau perbuatan yang zahir, nampak atau yang batin, semuanya ibadat. Sekarang Ustaz bercakap, menyampaikan kebenaran kepada audiens. Ibadat tak? Ibadat. Ini aktiviti juga. Suami pergi kerja meninggalkan rumah jam 7.30 pagi. Niatnya untuk mencari rezeki yang halal untuk menyara anak isteri. Sebab dia tahu kewajiban menyara itu berada di atas pundaknya. Atas sebab itu dia berusaha mencari rezeki yang halal. Itu juga adalah ibadat. Minta maaf kalau Ustaz buat satu contoh. Kata Nabi, kamu menggauli istrimu yang halal.
isteri memang halal lah. Kamu menggauli wanita, istrimu, adalah ibadat. Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, perbuatan itu juga ada nilai ibadat dan dapat pahala di sisi Allah?" Coba dengar jawaban Nabi. "Bagaimana pendapatmu jika seseorang lelaki atau wanita memuaskan nafsu seksnya bukan kepada pasangannya yang halal? Apa pendapatmu?" "Tentu saja haram, ya Rasulullah." Demikian sebaliknya. Apabila dia memuaskan nafsunya pada istrinya atau pasangannya yang halal, ada nilai-nilai ibadat dan ada nilai-nilai pahala di situ. Allahu Akbar. Lihat Islam cantiknya. Ini namanya ibadat am. Cuma kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi dalam kitabnya Al-Halalu wal Haramu, halal dan haram, kata beliau, aktiviti harian baru dapat nilai ibadat, selanjutnya mendapat ganjaran pahala, mesti memenuhi 5 syarat. Mesti memenuhi 5 syarat. Pertama, amalan itu boleh hukumnya. Boleh. Jangan aktiviti itu aktiviti yang tidak boleh. Umpamanya sebagai penoreh getah, umpamanya sebagai driver taksi, umpamanya sebagai nelayan, semuanya itu boleh. Berdagang, jual nasi lemak, jual kari pap, boleh. Untuk mendapat pahala dan dapat nilai ibadat, jangan buat perkara haram. Walaupun niatnya baik. Bekerja di kilang genis tau, Kasbel. Bekerja di tempat-tempat yang haram. Syaratnya mesti pekerjaan itu boleh. Yang kedua, niatnya mesti baik. Niat, ini ada perkataan niat. Dan niat itu tidak semestinya dilafazkan. Ustaz buat contoh. Andai kata niat suami bekerja mencari rezeki yang halal. Tahu tak tujuannya untuk menyara anak isteri? Karena menyara anak isteri itu diwajibkan oleh Allah. Lihat, dia bekerja itu mengharap redha Allah. Tidak buat apa yang Allah suruh. Dah ada nilai ibadat. Yang ketiga, dia hendaklah tekun. Tekun maknanya sungguh-sungguh bekerja. Sebagai driver taksi dah 10 tahun. Sebagai nelayan dah 15 tahun. Berniaga di kedai runcit dah 10-15 tahun. Tekun. Sungguh-sungguh maksudnya. Ingat ya, tekun ini asalnya bahasa Arab. Innallaha ahabba mar'an idza amila ayyutqina. Sesungguhnya Allah sangat suka kepada seseorang yang apabila dia bekerja dengan tekun. Ada juga yang mengartikan tekun itu dia bekerja secara profesional. Dia ceramah secara profesional, lengkap dengan dalil dan hujah. Bila dia tulis buku, dia pastikan yang dia tulis itu ada hujah dan dalilnya bila bercakap tentang masalah agama. Itu profesional, itu tekun. Yang ketiga, ketika dia menjalankan tugas-tugas tersebut, dia hendaklah jaga
batasan-batasan Allah. Umpamanya dia ingin mencari rezeki, karena tidak bantu ibu bapa, bagus. Tapi keluar rumah dedahkan aurat, usahanya itu tidak jadi ibadat. Sebab dalam dia beraktiviti, dia tidak hirau ketetapan Allah. Di syarikat, di pejabat, di mana saja dia bekerja, bergaul laki-laki perempuan tanpa batasan, dedah aurat lagi, itu boleh membatalkan ganjaran pahala aktiviti yang dia lakukan dan tidak mendapat nilai ibadat. Nah, yang kelima, dia tidak abaikan kewajiban rutinnya. Kewajiban rutin setiap muslim muslimat salat 5 waktu sehari semalam. Jangan dalam beraktiviti salat tidak, kalau waktu puasa, puasa pun tidak, tanpa uzur, dia boleh menghancurkan nilai ibadat dalam aktiviti tersebut. Oh, mungkin terlalu panjang jawaban Ustaz terhadap pertanyaan. Ustaz, adakah niat itu digunakan pada bab ibadat saja atau bab dunia juga? Ustaz kira penjelasan tadi dapat difahami. Bab dunia juga, seperti umpamanya berniaga. Halal perniagaannya. Niatnya kalau dapat untung nanti, bila dibuka haji atau umrah dan pergi umrah, bila dapat untung, tak bantu mak bapak di kampung yang susah. Itu dah bagus niatnya tu. Kemudian dia tekun pula. Ustaz cukup berpuas hati dengan syarat-syarat yang dikemukakan oleh Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Silakan baca buku yang beliau karang, Halal dan Haram dalam Islam. Al-Halalu wal Haramu fil Islam. Ada jual di kedai buku. Yang keempat, Pak Ustaz, bagaimana sunnah fi'liyah dan sunnah tarkiyah Nabi itu, Pak Ustaz? Okey, bagus. Barangkali ada di antara kita yang baru mendengar istilah ini. Sunnah Nabi ini boleh dilihat dari beberapa angle. Sunnah maknanya perbuatan Nabi, ucapan Nabi, takrir Nabi, dan sifat Nabi. Semuanya sunnah. Cuma kita yang ingin mengikuti sunnah, naklah pastikan perkara itu Nabi buat atau Nabi tidak buat. Nabilah ditinjau dari sudut Nabi tak buat, sunnahnya jangan buat. Bila perkara itu Nabi buat, sunnahnya jika kita buat, maka timbullah pembahagian sunnah fi'liyah, sunnah yang Nabi buat. Contoh, salat duha, qabliyah subuh, qabliyah zuhur, rawatib pokoknya. Tahajud, witir. Nabi buat. Lalu sunnahnya kita buat. Lalu, dalam satu-satu ibadat, Nabi tak buat perkara itu. Nabi tinggalkan. Baru namanya kita ikut sunnah. Jika kita juga tidak buat. Sebab kaedah dalam ibadat ittiba', ikut, bukan ibtida' mereka-reka cara baru. Ditambah pula Nabi membuat satu ancaman atau amaran keras. Siapa buat amalan tidak sebagaimana kami lakukan, maka itu adalah ditolak. Man ahdatha fi amrina, siapa yang membuat perkara baru yang tidak pernah kami suruh,
maka itu adalah bid'ah. Dan semua bid'ah itu sesat. Sabda Nabi. Bagi Ustaz, bila kita buat sebagaimana yang Nabi tidak buat, terdedah amalan kita ditolak. Tak takut ke? Cuma penyelesaiannya sebagai kata Imam Asy-Syafi'i yang akhirnya berkesimpulan, bid'ah lebih berbahaya daripada dosa besar. Dosa besar zina, minum arak, berjudi. Yang melakukannya biasanya tahu itu adalah dosa. Sementara orang yang buat bid'ah selalu mendakwa. Penambahan itu membuat ibadatnya menjadi lebih sempurna. Oleh sebab itu, taubat sangat besar kemungkinan dari orang yang melakukan dosa, sebab dia tahu itu dosa, dan insaf dia taubat. Tapi jangan harap orang yang buat bid'ah akan taubat, sebab dia senantiasa mendakwa. Penambahan demi penambahan itu membuat amalnya menjadi lebih cantik, lebih elok, lebih sempurna. Ini belum lagi kita lihat dari sudut lain. Kata ulama yang lain, bila mendakwa dengan penambahan itu ibadatmu lebih sempurna, indirectly, secara tidak langsung, kamu sebenarnya telah membuat kenyataan amal Nabi selama ini kurang sempurna. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz pernah buat contoh. Sempena kematian, sunnah Nabi, apa yang kita patut lakukan sebagai jiran? Bawa makanan. Itu fi'liyah. Yang namanya sunnah Nabi, ikut sunnah, bantu orang yang sedang kesedihan karena mereka sedih. Barangkali tak sempat masak-memasak. Kita pula datang ramai-ramai ke rumah orang yang sedang kesedihan. Makan. Kenduri hari ketiga, ketujuh, ke-40. Nabi tinggalkan itu. Maknanya Nabi tak buat itu, maknanya tinggalkan. Baru namanya sunnah. Bila ada kematian, kita bantu. Nabi tidak buat tahlilan sempena hari ketiga, ketujuh, ke-40. Nabi tak buat. Nabi tinggalkan. Yang terbaik tinggalkan. Wallahu a'lam. Assalamualaikum Pak Uday. Betulkah kita disuruh salat duha setiap hari? Dan adakah Nabi SAW salat duha setiap hari? Dan bolehkah salat dikerjakan hanya 2 rakaat sahaja? Di dalam buku Ustaz ada tulis tentang salat duha. Ada riwayat mengatakan bahawa kalau Nabi sedang tidak salat duha, kata Siti Aisyah radhiyallahu anha, seolah-olah Nabi tak pernah buat salat duha. Tapi kalau Nabi sedang salat duha, macam Nabi melakukan salat duha itu setiap pagi. Ada satu riwayat. Ketika Abu Hurairah minta diberi wasiat, pesan penting dari Nabi, Nabi kata, lakukan puasa walau 3 hari dalam sebulan. Ini orang selalu golongkan puasa hari-hari putih, macam puasa hari ini, esok lusa. Ada pula yang mengatakan asal 3 hari. Jadi Nabi galakkan puasa
sunat kalau boleh minima 3 hari dalam seminggu. Maaf, dalam sebulan. Yang kedua, lakukan salat duha, wahai Abu Hurairah, walau 2 rakaat. Satu lagi, lakukan salat witir sebelum kamu tidur, walau 1 rakaat. Hadis sahih. Bila kita lihat yang Nabi sallallahu alaihi wasallam inginkan dari Abu Hurairah bukan kuantiti, tapi dalam hal ini lebih kepada continuity, istiqamah, konsisten. Termasuklah salat sunat duha kalau boleh dilakukan setiap pagi. Tapi ingat ya, sesekali kalau ditinggalkan pun tidak mengapa. Berdasarkan hadis yang pertama tadi. Tapi berdasarkan wasiat Nabi kepada Abu Hurairah, Nabi berpesan jangan tinggal walaupun 2 rakaat setiap pagi. Ustaz cenderung pada pendapat kalau boleh dan termampu kita lakukanlah setiap pagi walau 2 rakaat. Malah ada riwayat mengatakan kalau kamu dapat melakukan 4 rakaat lagi bagus. Siapa yang melakukan salat duha 4 rakaat, niscaya Allah akan lindungi dia sampai keesokan paginya. Buat lagi 4 rakaat. Terus kita di dalam protection, di dalam perlindungan Allah Azza wa Jalla. Wallahu a'lam. Sila baca buku ini. Ustaz sangat terbatas tidak menjelaskannya secara dengan lebih detail. Kita tambah 1-2 pertanyaan lagi. Waduh, pertanyaannya sudah 15. Assalamualaikum Pak Uday. Apa hukumnya seseorang yang suka menonton rancangan masakan dalam dan luar negara terkandung bahan yang haram? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, menonton cara memasak makanan, ya, rancangan masakan, bagi Ustaz tidak salah. Apalagi yang menonton tersebut ada semacam hasrat supaya suami semakin sayang. Apalagi akhir-akhir ini membeli makanan dari luar sangat terbatas. Ditambah pula kadang-kadang, Ustaz kira semua setuju, makanan yang dimasak oleh isteri di rumah adalah lebih terjamin dari segi bukan saja kehalalannya, tapi juga dari sudut kebersihannya. Itu sebabnya bila berbalik kepada ibadat am tadi, si isteri menonton rancangan masak-memasak dalam dan luar negara. Niatnya supaya boleh memasak sehingga dapat menghidangkan untuk ahli keluarga. Selain suami lebih sayang kepadanya, anak-anak juga merasakan masakan ibunya. Bagi Ustaz itu dah niat, itu dah ibadat. Adapun yang ditanya, terkadang-kadang masakan itu ada unsur-unsur benda-benda haram. Bagi Ustaz tak ada kena mengena.
Jangan pula dengan menonton tersebut, untuk lebih cantik keknya mesti siram white wine. Umpamanya cara memasak khinzir babi. Tentu saja hal itu urusan mereka. Jangan kita ikuti, selesai, dan kita tak akan berdosa. InsyaAllah. Itu jawaban Ustaz. Okey, kita sampai ke pertanyaan yang terakhir. Biar 7 dari 15. Supaya ganjil 7. Pak Ustaz, boleh tak kita menghafal niat? Atau sekadar tahu niatnya sahaja? Hadirin dan hadirat, dalam niat ini, setengah ulama telah menetapkan ada beberapa unsur mesti ada dalam niat. Qasad, arad, ta'yin. Ini waktu kecil-kecil dulu kita selalu dengar ustaz-ustaz kita menyebut. Qasad, arad, ta'yin. Qasad itu kesengajaan. Al-qasdu. Al-qasdu ini dari kata maksud. Kita ada maksud tertentu. Itu qasad. Arad, ta'yin. Ini pula, kalau kita tidak salat zuhur, kena ada lintasan dalam hati ini kesengajaan untuk salat zuhur. Untuk membezakan dengan salat asar. Kemudian bilangan rakaatnya juga mesti ada tercakup di dalam niat tersebut. 3 rakaat untuk maghrib. 4 rakaat untuk zuhur, asar dan isya. 2 rakaat untuk subuh. Itu maknanya qasad, arad, ta'yin. Jenis salatnya, berapa rakaat, termasuklah jika dia sebagai makmum. Dia kena niat sebagai makmum. Semuanya itu ada di dalam kesengajaan. Bukan sekedar lintasan ya. Kesengajaan untuk kesengajaan itu untuk membedakan sekedar lintasan. Lintasan bukan kesengajaan. Ustaz pernah buat contoh. Bila hari Ahad, jam 9 kita hendak ke pasar. Dah adalah dalam hati. Hendak ke pasar Sungai Besi. Barang-barang yang hendak dibeli itu sudah ada dah. Kalau perlu dicatat. Bayamnya, kangkungnya, ayamnya berapa ekor, ikannya, berasnya. Betul tak semuanya itu ketika akan keluar rumah tak perlu disebut? Kesengajaan nak beli itu dalam jumlah yang berapa, itu namanya niat. Tak perlu disebut. Malah bila disebut pula, cucu akan tanya, Opa cakap apa tu? Diamlah cucu, Opa sedang niat ni. Jadi pertanyaannya perlu tak dihafal? Tak payahlah dihafal. Ingat saja itu dan buat kesengajaan untuk melakukannya dah dikategori sebagai niat. Minta maaf kalau hari ini Ustaz sampai di sini saja dulu. Kita jumpa lagi esok insya-Allah. Pertanyaan yang belum Ustaz akan jawab esok insya-Allah. Kita doa bersama, mudah-mudahan keislaman kita menjadi lebih sempurna hari demi hari berkat pertambahan ilmu dari Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Ya Allah, kami mohon kepadamu pertambahan ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik dan amal yang diterima. Ya Allah, kami mohon perlindungan kepadamu
Ya Allah, kami bertawasul padamu melalui nama-namamu yang mulia dan sifat-sifatmu yang maha tinggi. Kami juga bertawasul kepadamu, Ya Allah, melalui amal-amal saleh yang telah kami lakukan, seperti bacaan kami ayat-ayat Quran, ya, tahajud dan witir kami, serta bacaan Al-Quran, dan kehadiran kami dalam majlis ilmu online yang penuh berkat ini. Kiranya Engkau angkatlah COVID-19 dari negara kami yang kami cintai. Begitu juga negara-negara umat Islam, khasnya birahmatika ya arhamar rahimin. Sebab kami yakin COVID-19 adalah makhlukmu. Engkau boleh berbuat sesuka hatimu. Sama ada mengekalkannya pada satu-satu tempat atau mengangkatnya sehingga kami semua terselamat daripada bala dan wabak. Sehingga dengan demikian kami dapat beribadat kepadamu lebih sempurna. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik, akhir dalam iman dan amal saleh, beramal dengan ilmu, dan janganlah Engkau akhiri hidup kami dalam keadaan yang tidak baik, sebab kami tahu nasib kami di akhirat nanti sangat tergantung bagaimana hidup kami ini berakhir. Sesuai dengan sabda Nabi-Mu, innamal a'mal bil khawatim. Sesungguhnya nasib seseorang di akhirat nanti sangat ditentukan oleh bagaimana berakhirnya hidupnya. Oleh sebab itu, tambahkanlah kami ilmu, berilah kami, ya Allah, kekuatan untuk mengamalkan ilmu-ilmu yang kami telah miliki, birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, berilah kami kebaikan di dunia dan berilah kami kebaikan di akhirat dan hindarkan kami dari azab api neraka. Ya Allah, jadikanlah kami dan anak cucu kami, zuriat kami, semuanya menjadi orang-orang yang saleh, salihah, sehingga kami layak memasuki syurga-Mu bersama-sama nanti di akhirat. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.